Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Jambo la ndemu kanga mkundi.
Ya dani ase. Ya dani. Since when? You can get one we're going in front. Since when? That whenever you can get one we're going in front.
Swelele uli. Nombene nije mimi. Zosangala site. Toyambilira ndifuna nitokoze kwambiri. Ino anthu akwathu kuno. Kuno kwathu munandivotera kwambiri. Kumene amavoti ngati kuno olonepa munamuonesa kuli pano nikati pano sijonjo iwe munaonesadi kuti Rosa kuno ndikwandani kwao ndi kuno andine ndifuna ndikulonjezeni zimene ndinalonjeza ndi zimene ndidachite kuno. Kuzakala so chimosimosi anthu akwathu kuno sazakala so chimosimosi achinyamata akwathu kuno sazakala so chimosimosi achitsikana akwathu kuno sazakala so chimosimosi ng'amba zakwathu kuno sizizakala so chimosimosi dera lakwathu kuno olo maonekedwa m'maso sazakala so chimosimosi kuno antu samabanga sama business amodzi kuno kusintha kuno kukhala chitsanzo kuti wali munthu akasatira MP amayenera kupanga chani zikhala kunoko kuti ndikutokozeni kwambiri simunandichitise manyazi mafikazi mene atulukira aliyense akuchita kuona kuti kwawo kwa Rosa ndikuti ndikunoko ndipo ambuye akudalitseni mayi yanga akuti zikomo kwambiri iwo sakanatha kubwera eti koma akuti zikomo kwambiri asisi munditokozere kwa aliyense wakwa Makawa tikati kwa Makawa tikuyambira kwa Makokola mpaka kumatuwi sichoncho pamenepa epathu paine ndipo iniyo mwasomesa kwambiri ngati ine ndili MP ndichifukwa chapati nde pano pakhale chimozimozi inuyo mukhale chimozimozi tiyeni tisangalale mwamtendere sichoncho midzimu tisatozane kuyambira pano ine ndine MP waliyense tisatozane tisanyozane kaya matukwana izo ndizawo zatsalira okha mumtima mwawo aona mmene angachitire eti akuluakulu samachita ali akuluakulu anali ananga ndeyasova okha ife tisasovere kumupana eti Mulungu akakudalitsa sumang'ana mbuyo kuti kodi adani anga atale kuti ndamenye somana ayi iwo mapita kuti ife ndikupita kuti TBB woye kuno kwathu tipanga private ndikudikira tonse tidikire kuti Malawi Electoral Commission alengeze eti timadikira iwowo kuti alengeze ife tikudziwa chifukwa Badale Center pamadeko alengeza kuti constituency ino ndawina ndineyo komano tidikire ameki kuti alengeze akalengeza ndiye tipanga mapando m'midzi mwathu sichoncho chachiwiri nditokoze kwambiri mavoti amene mwapasa atati mavoti abano ba Makawa tonse amene tavota tinali okwana about 24,000 koma gadi apeza mavoti panopa
pafupifupi 22,000. Agati panopa kapasa mavoti okwana 93%. Kutanthauza kuti aliyense pano wavotera Atati. Atati kumene aliko akudziwanso kuti kwawo ndi kuti amene atangane baitachitise manyazi. Ine ndikuti zikomo kwambiri mwachita chilungamo mwasonyeza chikondi. Ndikupempheni tsopano kuti tiyeni tibwerere chifukwa ulendo tukafika ku Mkondasi nanga tibwerera bwanji eti mutisiye atilandireso apa madeko choncho tizilandirana njiramo chonde tiyeni tibwerere magalimoto muja tisakwerenso chifukwaso tikatenga zathu apo ndiye kuti akwera akatsikira penapo eti taona kuti ena amene tachoka kutunda mpaka tafika kuno chonde kaya ndife atsogoleri kasi ife atsogoleri magalimoto mutisakani chifukwa tumene kuti kupitako kulinso atsogoleri ena akaona ngati kuti sibwino eti nawonso akakwere kudera kwawo akavinenso kukumvana eti ambuye akudalitseni tionana ilipiwoye Bangolini watu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.